Yen, Nyet, nih hari kita nonton kompilasinye video lu berdua ya, bagian pertama. Tapi sebelumnya jangan lupa like ame subscribe ya penonton. Ame kasih komentar, saran. Kalau ada yang mau kasih ide, boleh juga tuh. Ya udah, yuk penonton, kita nonton same-same. Tadi gua ngambilin kelapa buat babe. Malah abis gua dijewer sama Pak Lurah. Emang kenapa? Lagi ngambil kelapa, anak Pak Lurah yang cewek lagi mandi di bawah. Sayang kalau kagak dilihat. Dasar monyet. Nyet, sendal gue hilang. Yen, lo itu kucing. Dari lahir kagak punya sendal. Oh iya, lupa. Yen, gue udah ngambil kelapa, tapi kayaknya muda semua. Aluh, kita perlu yang tua. Terus gimana? Balik lagi, cari yang keriput. Kenapa ya? Nyamuk bunyinya ning. Ya karena dia minumnya darah. Coba kalau minumnya bensin, bunyinya jadi brum. Yen, apa bedanya balapan motor ame balapan kuda? Balapan kuda ada tempat parkir motor. Kalau balapan motor, kagak ada tempat parkir kuda. Nyet, kenapa ini kuda jalannya ke kiri mulu ye? Oh iya, gue lupa. Abis parkir di Indomaret tadi, kunci stangnya belum gue buka. Dasar monyet. Nyet, mau ngapain lu bawa-bawa kampak segala? Disuruh babe nebang pohon kelapa yang di depan rumah. Hah? Kenapa mesti ditebang? Kalau dicabut berat, kagak kuat dia sendirian. Yen, pintu apa ya yang biar didorong 10 orang tetap kagak kebuka? Pintu baja yang udah dikunci, dirantai, digembok juga. Salah. Pintunya dilas. Salah. Salah mulu. Emang pintu apaan sih? Pintu yang ada tulisannya digeser. Dasar monyet. Nyet, lu kentut ya? Enggak. Yang bener lu, ngaku aja. Kagak, sumpah gue kagak kentut. Oh, ya udah. Berarti yang kentut setan. Kampret, enak aja nyalahin gue. Kenapa gue dibawa-bawa? Yen, kenapa ya Superman bajunya ada huruf S kayak gini? Soalnya Nyet, kalau tulisannya M, L, apalagi XL, kegedean, kagak muat. Yen, tebak-tebakan lagi ya. Oh gak ah, lu ngerjain gue doang. Kagak deh. Ya udah, tebakan apaan? Sapen yang lahir di Arab, gede di Arab, tapi kagak bisa bahasa Arab. Itu mah gampang. Orang Arab yang budek, tuli, bisu. Salah. Bule kedutaan asing yang kagak pernah keluar rumah. Salah. Terus siapa dong? Onta. Dasar monyet. Nyet, lu bisa matematika nggak? Gini-gini gue juara 1 lomba matematika, Yen. Keren. Jadi kalau 6 tambah X sama dengan 10, berarti X-nya berapa? Ya lu, itu kan matematika anak SD. Iye, berapa? 4. Salah. Loh, kok X-nya 1? Tuh, lu lihat di papan tulis. 6 tambah X sama dengan 10. Ada berapa biji X-nya? 1. Kabur. Sini lo, jangan kabur. Awas lo ya. Yen, lo kalau dikasih waktu sehari jadi manusia, mau ngapain? Gue mau ke pantai, berenang di laut. Bukannya lo takut air. Ya makanya gue mau jadi manusia. Kalau elu Nyet, kalau jadi manusia mau ngapain? Gue mau ngedatengin orang yang bikin video kita. Emang mau ngapain? Nagih royalti. Oke penonton, makasih ya udah nonton O2 sampai kelar. Nonton juga kompilasi yang lainnya ya. Salam O2.